Daria? Daria? Sêstu colegade? Sì. Mandi, Bete. Ben, ma cjale ce spetacul de nature. Ma ce biel! Ma isal un cuadri? Oh, no, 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 no. Daria, o soi in Norvegje. Dilunc de Vierte e dal autun, achì, di gnot il cîl al à ducj chescj colôrs maraveôs. Ma e cemût fasial? Cumò tal spieghi. Al è une vore interessant. Inte Norvegje setentrionâl, dal mês di Otubar al mês di Març, al fâs scûr dal dopomisdì fin ae matine dal dì dopo. Lis auroris boreâls o polârs, clamadis ancje lûs dal nord, si viodin di gnot, cuant che il cîl al è scûr. A son tant che une danze di lûs che e bale tal cîl, cun colôrs che a van dai verts ai blu, fintremai ai rose, ai viole. E il moment par viodilis miôr al è tra lis 11 di sere e lis 2 di buinore. Ma stant che jo o soi Bete e a mi nissun me pete, mi è vignude voie di fâ il disen di chest spetacul de nature. Biele idee! Amîs, lu fasìno ancje nô? Us darai cualchi consei par fâlu intune maniere une vore semplice e divertente. Cjolêt un vasut di aghe, pinei sutîi, ma ancje grues. Un cartoncin resistent ae aghe, tempare blancje e acuarei. Fasêt pineladis cence pôre di falâ, come che us pâr a vualtris, spirâls, semicerclis, cerclis, come che o volês. Cussì. Doprait i colôrs che o viodês daûr di me, blu, viole, fucsie, ma la aurore boreâl e pues jessi ancje di colôr zâl, narançon, vert. Cul pinel grues, turchin, cun chel sutîl ancje. E po, cuntun pinel, fasêt cualchi sclipignade cul colôr blanc de tempare. Cussì. Ve ca une gnot cu la aurore boreâl. Joi, Bete! Al è come jessi li cun te. Jo ti spieti se tu âs voie. Al è un spetacul di no pierdi. Mandi di Bete, a mi nissun me pete.